السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إنيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن جديد بلجيكا ونتائج هذا المرض ببلجيكا وببعض الدول الأوروبية. ولكن دائما قبل أن أبدأ هذا الفيديو أتمنى لكل من دخل أول مرة قناتي أن يشترك بها ولا تبخلوا علي بإعجاباتكم وتعليقكم البناءة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إنيفير، وشكرا دائما على تعليقاتكم وعلى إعجاباتكم. لقد أعلنت وزارة الخارجية البلجيكية أن لجميع الذين يرغبون السفر إلى إسبانيا بأن مدينة ليدا الموجودة في المنطقة الكتالونية الإسبانية أصبحت الآن ممنوعة للمسافرين الدخول إليها. فقد اكتشفت البارحة إسبانيا بؤرة جديدة لهذا المرض ووضعت عليها الحجر ولا يمكن الخروج منها ولا الدخول إليها. لذلك وزارة الخارجية البلجيكية تنصح تعلم المسافرين إليها من بلجيكا بأنها أصبحت بؤرة لهذا المرض، ولذلك وإذا أرادوا أن يسافروا إلى منطقة أخرى فهي مسموح بها في إسبانيا، ولكن هذه المنطقة هي ممنوعة على المسافرين، أصبحت مفروض عليها الحجر. كما تخبر وزارة الخارجية أن لجميع المسافرين الذين يرغبون بالسفر إلى إسبانيا بأنهم يجب عليهم ملء استمارة 48 ساعة قبل سفرهم إلى إسبانيا يوضحون فيها المنطقة التي سوف يذهبون إليها، وكذلك يوضحون هل كانوا في التقاء مباشر مع هذا المرض. كما تدعو وزيرة الصحة البلجيكية ماغي دوبلوك لجميع الذين ذهبوا إلى هذه المنطقة وعادوا إلى بلجيكا بأن يذهبوا لعمل فحص حتى يتأكدوا بأنهم لم يصيبوا بهذا المرض حتى يمنعوا العدوى بالعودة من جديد إلى بلجيكا. كل هذا سوف نراه بالتفصيل في هذا الفيديو. est déployée tout autour de la région d'El Segria, à l'ouest de la Catalogne. Depuis 16 heures, les 200 000 habitants de cette région y sont à nouveau confinés. Ici, le nombre de cas de coronavirus repart à la hausse de façon inquiétante. Les autorités préfèrent agir sans plus attendre. Tenemos que tomar medidas específicas en Lleida, protección de las personas más vulnerables, reforzar la prevención en nuestros centros también de salud y el hospital es uno de ellos. Plusieurs foyers ont été identifiés, une maison de retraite, un centre d'hébergement pour sans-abri, mais aussi 4 exploitations de fruits et légumes où se côtoient de nombreux travailleurs saisonniers qui vivent bien souvent dans des conditions sanitaires difficiles. Pour eux, le coronavirus reste une vraie source d'inquiétude. Ils savent qu'il reprend vigueur. Este año es un poco complicado, que estamos trabajando con mascarilla, ya entre gente, entre trabajadores que tenemos una distancia, no como año pasado, este año un poco más difícil. Les habitants de cette région peuvent continuer à travailler et à sortir de chez eux, mais les réunions de famille ou entre amis doivent être évitées au maximum et ne pas dépasser 10 personnes. Les visites en maison de repos sont à nouveau suspendues. Le confinement pourrait durer 2 semaines en fonction de l'évolution de l'épidémie. Un poco de miedo, preocupados porque ahora parece que no es nada, que solo está aquí, pero con miedo de que se extienda para toda España. La région de Lleida n'est pas la seule à être confrontée à de nouveaux cas de coronavirus. Une 50aine de foyers ont été répertoriés dans presque toutes les régions d'Espagne. وقد أعلم على صفحة مصلحة الأجانب البلجيكية، سأضع لكم رابط هذه الصفحة، أن السلطات الإسبانية قد عملت تدابير صارمة فقد عملت تدابير صارمة لمراقبة القادمين إليها إلى إسبانيا عبر الطائرات. فكما قلت، الراغب بالسفر إلى إسبانيا يجب أن يملأ استمارة 48 ساعة قبل سفره، وسأضع لكم رابط هذه الاستمارة الموجودة على صفحة مصلحة الأجانب البلجيكية. يجب ملؤها وكتابة ويجب أن توضح المنطقة التي سوف تذهب إليها، وإذا كنت قد التقيت بشخص به هذا المرض، كل هذه يجب أن تملأ هذه الاستمارة قبل السفر إلى إسبانيا ب 48 ساعة. وعندما يملأ الشخص هذه الاستمارة سوف يأتيه رسالة. هذه الرسالة وعند نزوله من الطائرة سوف يطلب منه إذا كان ملأ هذه الاستمارات 48 ساعة من قبل، وكذلك سوف تفحص حرارته، وإذا تبين بأنه لم يعمل هذه الأمور سوف يبعث به إلى فحص طبي. هذه تدابير صارمة تعملها الآن إسبانيا بعد أن اكتشفت هذه البؤرة في مدينة ليدا التابعة للمنطقة الكتالونية.
هنا نرى يعني صفحة مصلحة الأجانب البلجيكية التي توضح بأن المطارات المفتوحة الآن في إسبانيا بعد أن أغلقت منطقة مدينة ليدا التابعة للمنطقة الكتالونية. هناك كما يوضحون أن المطارات المفتوحة للمسافرين الذين يرغبون بالذهاب إلى إسبانيا منطقة جوزيف تاراليداس برشلونة ديال كاناريا الدولفو، يعني مجموعة من المطارات. هنا تبين هذه المطارات المفتوحة ديال فالنسيا نتاع مالوركا نتاع سيفيا نتاع مينوركا إيبيزا، يعني مجموعة من المطارات المفتوحة للذين يريدون السفر ما عدا مدينة ليدا تابعة للمنطقة الكتالونية التي أصبحت الآن تحت الحجر، رغم أنهم يسمحون لسكانها بالخروج بالمدينة ولكن لا يسمحون لتجمعات أكثر من 10 أشخاص. وسوف يكون هذا الحجر مدته 15 يوما حتى يرى تطور الحالة بهذه المدينة. لمن يريد مزيدا من المعلومات سوف أضع لكم رابط هذه الصفحة التابعة لمصلحة الأجانب البلجيكية. فهي تطلب فالنطق الرسمي باسم مكتب وزير الصحة البلجيكية يطلب من هؤلاء الأشخاص الذهاب إلى الفحص، لأنهم لا يمكن إجبارهم على عمل حجر 14 يوما بمنازلهم، لأن ليس هناك قانون يفرض عليهم ذلك، ولكن هم يطلبونهم ذلك بطريقة تطوعية أن يذهبوا حالا بعد عودتهم من هذه المدينة لعمل فحص حتى يتأكدوا بأنهم لم يصيبوا بالعدوى. On va rejoindre à l'aéroport de Bruxelles Rachel Crivellaro. Rachel, il y a plusieurs vols qui sont revenus de Catalogne aujourd'hui. Que conseillent les autorités aux touristes qui étaient dans ces avions ? D'aller se faire tester le plus rapidement possible, et ce sont les équipes de Saniport, ce service qui s'occupe de vigilance sanitaire dans les ports et aéroports de Belgique, qui a été chargé d'informer les passagers en provenance de Catalogne, les informer mais surtout leur recommander de se rendre chez eux et d'y rester, et puis aussi de prendre contact avec leur médecin généraliste et de se faire tester le plus rapidement possible. Et pour les y encourager, les autorités publiques ont élargi le cadre dans lequel on peut procéder aux tests, mais aussi se faire rembourser. Pour ce qui est par contre de l'autoconfinement, là c'est une autre paire de manches. Là les autorités publiques misent vraiment sur le sens des responsabilités des voyageurs en provenance de zones à risque, parce qu'en Europe on ne peut pas légalement imposer une quarantaine à titre préventif. Ça, c'est pour les voyageurs qui reviennent en avion de la Catalogne. Qu'en est-il de ceux qui reviennent en voiture, par exemple ? Là, c'est tout à fait la même philosophie. Informer ces voyageurs qu'ils doivent prendre leurs précautions, limiter les contacts sociaux et prendre rapidement contact avec leur médecin généraliste. Vous l'avez compris, les autorités publiques essayent cette fois-ci d'informer le plus tôt possible pour essayer d'éviter une réimportation du coronavirus. فمثلا اليوم الأشخاص العائدين إلى بلجيكا من برشلونة الإسبانية يطلب منهم في المطار أن يملأوا استمارة يبينوا فيها الأماكن التي سافروا إليها في إسبانيا، وكذلك تقاس حرارتهم ثم يذهبوا إلى منازلهم، ويطلب منهم إذا لاحظوا أي شيء أن يعملوا حجر، وهذا فقط طلب تطوعي وليس مفروض عليهم أن يعملوا هذا الحجر. كذلك الأشخاص الذين أتوا من مدينة ليدا التي عملت عليها حجر مؤخرا إسبانيا البارحة هم يطلبون منهم. أما الأشخاص الذين عادوا من مدينة ليدا يؤكدون عليهم الذهاب إلى طبيب عائلتهم ليطلبوا منهم عمل الفحص في أقرب وقت حتى يتأكدوا بأنهم لم يصيبوا بالعدوى جراء هذا المرض، بعد أن اكتشفت مؤخرا إسبانيا أن هناك بؤرة وباء بهذه المدينة وعملت عليها حجر. Je propose tout de suite d'écouter la ministre de la Santé publique, Maggie Dobler. Tout d'abord, c'est une région rurale, mais on ne prend pas de risques. Alors, on doit demander aux gens qui sont de retour par avion ou par voiture de leur faire tester par leur médecin généraliste. Et alors, en attendant du résultat du test, aller rester à la maison, rester dans leur bulle et pas avoir des contacts avec la famille ou des amis. Donc pour les Belges qui sont là, ils doivent être testés en Belgique ou en Espagne? Non, on va les tester en Belgique. Ce sera remboursé aussi par l'INAMI. Alors ce sera facile aussi d'avoir le test par leur médecin. وحسب أحد الخبراء في علم الفيروسات خبير بلجيكي في علم الفيروسات أكد بأن هذا شيء عادي، لأن مع تحركات الأشخاص خلال العطلة الصيفية سوف تعود هناك موجات لهذا المرض، ويجب على الدول أن
تعمل كل الحيطة والحذر لمنع تفشي العدوى في مناطق أخرى في البلاد، كما فعلت الآن إسبانيا وكما حصل أيضا في البرتغال بمدينة لشبونة. يعني ذلك هو يقول بأن الدول يجب أن تكون مستعدة لعودة هذه البؤر في بعض المناطق التي يجب تحديدها حتى لا تنتشر العدوى في كامل البلاد. La Catalogne a ordonné aujourd'hui le confinement d'une zone de 200 000 habitants. Et ce n'est pas la seule région en Europe. Le Portugal a reconfiné cette semaine 700 000 habitants près de Lisbonne. La semaine dernière, même situation en Allemagne où 600 000 personnes étaient priées de rester chez elles. On va en parler avec le porte-parole interfédéral dans la lutte contre le coronavirus, Ivan Latem. Bonsoir. Est-ce que les touristes qui reviennent de zones où on reconfine, est-ce qu'ils doivent se mettre spontanément en quarantaine selon vous ? Alors, idéalement, c'est effectivement le cas, mais il faut bien souligner que dans les zones que vous venez de citer, ce ne sont pas les zones les plus touristiques. C'est une banlieue de Lisbonne qui est peu visitée. On se trouvera en Rhénanie, dans une zone qui n'est pas touristique non plus. Donc, il ne faut pas que tous les gens qui vont au Portugal, en Allemagne ou en Espagne aient des craintes au départ. Ici, pour cette zone qui n'est pas sur l'axe principal de tourisme de l'Espagne, c'est la zone de Lérida. Si on y a vraiment séjourné durant la dernière semaine, alors je pense qu'il faut effectivement vraiment appliquer ce que la ministre de Blok vient de nous dire. On voit que ce type de reconfinement a tendance à se multiplier ces derniers jours, ces dernières semaines. Est-ce qu'on assiste, selon vous, aux prémices d'une possible deuxième vague ou est-ce que c'est alarmiste de dire ça ? Non, c'est tout à fait alarmiste parce que ce sont des secousses normales auxquelles on s'attend, même sans aucun tourisme. Ceci est indépendant du tourisme, tout à fait. Et ça va arriver encore durant cet été. Ça va émailler notre été. Ça pourrait survenir en Belgique de la même manière. Il faut que tous les États européens, la Belgique comme les autres, prennent les mesures pour que ces petits foyers ne dégénèrent pas dans le pays d'origine d'une part et qu'il n'y ait pas de transmission, si possible, vers les autres. وحسب المؤشرات التي يعلن عنها مركز سيانسو الذي يتتبع تطور هذا المرض ببلجيكا، فهو يؤكد بأن هذه الجائحة هي في انخفاض مستمر ببلجيكا، ولكن هو يؤكد أيضا أن هذا الفيروس ما زال موجود بين الأشخاص. لذلك يجب أن يعملوا جميع التدابير يعني اللازمة التي فرضتها الدولة، مثل يعني تنظيف باستمرار الأيادي ووضع الكمامات في المناطق في الأماكن الضرورية، وكذلك دائما احترام المسافات الاجتماعية عندما يسمح بذلك. وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية، وإلى اللقاء في فيديو جديد، ولا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم دائما بقناتي فرح إونيفير.